Amen. Once again, may bigay sa tanay. Kung atong bigay, atong i-atas, atong bigay Diyos, atong mga kasing-kasing, hallelujah, as we pray. Para magbuyak para siya na nasip, para mabihan to the Father. Lord, we thank you, Father of God, for this wonderful gift of God. May salamat po Diyos sa imong pagtawag na napunod ka, dili sa imong balay na napuan, Father of God. Lord, tonight, Lord God, we offer to you everything, Lord God. Even Ginoo ang among mga pagdayig, ang among mga pag-awit diha kanimo o Diyos. And we pray, Father of God, ikaw ang may himaya, Lord God, sa matag kasing-kasing Ginoo nga nagakanta diha kanimo, Father of God. Even sa mga kaisunan, Lord God, right now, ang nag-tuning online, ito Ginoo magapanalangin sa matag ko sa Father of God. Lord, bless, Lord God, our fellowship, Lord God, this evening. Ginoo nga mabaki nga mo, Lord God, ay presensya, Lord God. Let your Holy Spirit, Lord God, move in this place, Lord God, from person to person, Father God. Ug kinitanan kong Diyos, ang mga ginabalot diha kanimo, dumugog himaya. In Jesus' name we pray. Amen.
ginuha o Diyos ang among kinabuhi para sa God, Lord. Change our heart, Father, O God, hallelujah. Shakarababaya karada shararasi karababaya. Arababaya karada shararasi karababaya karada shararasi karababaya. Lord, tonight, Father, O God, hallelujah. Change our heart, Father, O God, hallelujah. Lord, ikaw o Diyos, ang magabago rin ka sa matagusa ka na mo, Lord God. Arababaya karada shararasi. Lord, tonight, Father, O God, we surrender, Lord God, ourselves behalf ka niyo, Father, O God. And Lord, right now, Father, O God, kung naaman Ginoo sa mga kasikaso, Lord God, na nag-hinder, Father, O God, hallelujah, sa iyong presensya, Lord God, na makasulod sa mga kinabuhi, Lord God, na nag-hinder, Father, O God, hallelujah, sa among relationship, diha, kanimo, Lord God, unlead kami, Lord God, magandang Lord, tanggal ang kiin, Father, O God, hallelujah, every area, Lord God, sa among life, Father, O God, karababaya, karada, shararasi, karababaya, because, Lord, we want to grow, Father, O God, we want to know you more, Father, O God, hallelujah, Lord, this evening, Father, O God, hallelujah, be with us, Holy Spirit, hallelujah, move in us, Father, O God, Lord, every corner, Lord God, in this church, Lord God, we pray, Father, O God, ikaw, O Diyos, ang manimuha, Father, O God, hallelujah, let your glory, Lord God, hallelujah, karababaya, karada, sharada, sa fall on us, Father, O God, Lord, this evening, Father, O God, hallelujah, ikaw lamang, O Diyos, ang angayan, Father, O God, ang itaas, Father, O God, you alone, Lord God, deserves, Lord God, all the praises, Lord God, deserves, Lord God, all the worship, Lord God, hallelujah, O Lord, ikaw, O Diyos, ang among ginataas, Lord God, wala na ilain nga mas mulabaw paniha, kanimo, O Diyos, for you are the King of Kings, and you are the Lord of Lords, ang kinabuhi, Father, O God, and Lord, apart from you, Father, O God, we can do nothing, Father, O God, o kinita na, O Diyos, among ginabalik diha, kanimo, Father, O God, dumog o himaya, in Jesus' name we pray, amen and amen. Praise God, hallelujah. Para sa ato ang mga announcements, sa ato mga announcements, sa ato mga regular services, every Wednesday is our midweek service. So, mag-start kita sa ato ang midweek service, 6:30 in the evening. So, we encourage each and every one of us, our brothers and sisters, nung nga kanaganing vacant, nga wala may duty or walay work sa gabi, you are very much welcome to join and come diri sa ato ang simbahan nga para mag-attend sa atong every Wednesday nga fellowship 6:30 in the evening. So that will cover only 1.5 hour sa atong service. So amo jud ta mong ginawag so that naadjud ka nakadugangan nga pagtubo sa ato ang spiritual nga kinabuhi. And every Friday is our corporate prayer meeting. So we encourage each and everyone nga mag-attend sa ato every Friday nga prayer meeting. If you want to exercise, if you want to develop o ma-equip pa jud ang ato ang ato mga pag-ampo, kung gusto niyo makabalo sa ang pag-ampo, attend ta diri sa atong every Friday nga corporate prayer meeting so that we can able gani nga kanang isabit diha sa Ginoo, luhod ta diha sa Ginoo, because this is now the time jud nga mag-unite ta in prayer. So kung naamang may mga prayer request, you are free to message si Reverend Cynthia, para ma-appeal siya, ma-include kanunay sa atong mga Friday nga prayer meeting. So importante kayo jud nga ma-appeal ang inyo ang mga prayer request sa atong every Friday na corporate prayer meeting. And every Saturday is our practices sa music team. And every Saturday we also have our kanagaling sa pulo ng mga feeding program. So among ginawag jud pod ato mga kaigsuonan, you are very much welcome. Kung ay gusto mag-sponsor sa food or kanang any donations food, kay every Saturday jud na siya sa laay gina hitabo dira sa ato sa pulo gym mga bata ginatudloan natin sila sa Word of God. So we encourage ang mga miyembro kung gusto jud po ninyo ma-witness jud kung usa ginabuhat sa matag teachers, you are free and welcome na mag-adto dito. O kung naaman po mga panalangin nga sobra-sobra, we are very much kanaganing happy to receive mga panalangin nga inyong kanaganing ihatag. And this coming Sunday, June 7, it is our denominational Sunday service. So among ginawag ang tanan jud nga maga-attend hinana sa atong service face to face. And on June 21, it is our Father's Day celebration. So praise God, So 2 weeks from now is mag-celebrate na punta sa atong Father's Day. Kay last month, Mother's Day celebration man to. So this month sa Joy, makabawi-bawi na po na mga amahay, Kay ilahan na po na siya ka celebration. So encourage ang mga tatay nga mag-attend jud sa ato ang
service ana on June 21. Kaya natay mga kanang surprises para sa ato mga amahan. Amen. Praise God, and I believe that everyone is prepared and excited tonight no, sa pag-ampo sa atong nga Dios. So encourage everyone good nga mag-abli sila mga bakba sa pag-ampo. No, let's confess everything diha sa Ginoo. No, let's pray to God. No, encourage everyone na kanang mahimong madasigon sa pag-ampo. Kaya naman, dili tanan gitagaan o privilege nga makaabli silang bakba. Dili tanan na privilege nga na voice. So kita nga na tingog ato nang gamiton. No pinaagi sa atong pag-ampo, no aron madungog jud sa Ginoo atong mga request. So amen. So praise God no karon gabi no is dili na nako dugay-dugayon no ang ato pag-ampo no to be lead to us sa ato prayer meeting. May I call Reverend Cynthia Barsales to lead us in prayer. Praise the Lord. Hallelujah. As guide sa ato makita ang ato ang Lord's Prayer diya sa Matthew chapter 6 verse 9 to 13. So, mangita tag lugar nga di kita makakonsentrate, makafocus, dili na ang ayan nga mo istorya lang diya, kung dili mangita kita og lugar nga kita maka-communicate diha sa atong buhi nga Dios. O makasugod kita. Hallelujah. Oria bababahaya sikaraya shande handaraya sikaraya shande ria bababahaya sikaraya handaraya sikaraya shande ria bababahaya sikaraya. Abba Father Lord, we thank you and we praise you, Lord God. Niining gayon nga ikaw Ginoo kanamo nagahatag Ginoo Lord God nga kami makaduol diha kanimo. Salamat Ginoo Lord, hallelujah, nga ikaw ang Dios nga nagtawag, ikaw ang Dios nga nagpili kanamo nga mahimo nimong anak nga di kami magadayeg magasimba diha kanimo pasalamat diha kanimo nga ikaw ang Dios nga angayan nga ibayaw Ginoo Lord God. Salamat Ginoo ni ini gayon Ginoo God, as we acknowledge that you are our Lord, you are the Lord of Lords and the King of Kings Ginoo Lord God. Nga diin Ginoo ikaw lamang ang Dios nga angayan namong ibayaw Ginoo God. Niining taknaa Ginoo Lord God. Salamat Ginoo God sa imong grasya nga ikaw Ginoo ang Dios nga magapadayon nga makiga kaning maminaw bisan pa sa among mga pag-ampo karon Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord, hallelujah, sa diin kami naga-acknowledge Ginoo God Lord nga ikaw lamang ang Dios nga nagpalansang diha sa cross alang sa among mga sala Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord, hallelujah, nga diin ang imong dakong gugma mao'y nagtulod Ginoo God, nga diin kami imong pagaluwason Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord, niining tanan dining gayon nga diin kami imong giluwas Ginoo God, instead nga kami Ginoo God ang worthy Ginoo Lord God nga mudawat sa kamatayon, apan ikaw Ginoo ang Dios nga nagpadayon Ginoo Lord God sa pag-uban kanamo, nga diin ikaw ang Dios nga nagbayad Ginoo God pinaagi sa imong bililon nga dugo Ginoo Lord God. Lord, as we hallowed be thy name Ginoo Lord God, ania kami nga nagapasalamat Ginoo Lord God sa mga benefits that you have given to us Ginoo Lord God, nga diin ikaw Ginoo Lord ang among Jehovah Tsidkeno, nga diin naghimo kanamong matarong. You are the God of righteousness Ginoo God. Lord, salamat Ginoo, in spite Ginoo God, and despite Ginoo Lord God sa among mga nabuhat, ikaw ang Dios nga naghimo kanamong matarong tungod sa imong dakong gugma Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord God sa imong grasya Ginoo Lord God, nga diin kami Ginoo God imong ginaubanan in the name of Jesus. Oria bababahaya sikaraya shande handaraya sikaraya shande ria bababahaya sikaraya handaraya sikaraya shande ria bababahaya sikaraya. Oria bababahaya sikaraya.
Salamat, Ginoo Lord, that you are our Jehovah Makadis, Ginoo Lord God. Lord, you are the God that sanctifies all our sins, Ginoo God. Lord, in word, in deed, Ginoo Lord God, and even in thought, Ginoo God, nga ikaw ang Diyos nga naghugas sa tanan namong mga kalapasan, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga naghugas, Ginoo Lord God, bisan pa, Ginoo, hallelujah, sa among mga nabuhat, sa among mga gisulti, Ginoo God, sa among mga giuna-unaan, Ginoo Lord God, nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos, Ginoo Lord God, nga nagapadayon, nga nagahindlo kanamo as we humble ourselves diya kanimo, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagahugas kanunay, Ginoo God, sa among mga kalapasan, Ginoo God, sa diin kami magaduol diya kanimo. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagapataliwala kanamo, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo God, niining tanan, Ginoo Lord God. O riyahaya haya sikaraya shante, handaraya sikaraya shante, riya bababahaya sikaraya, handaraya sikaraya shante, handaraya sikaraya. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, hallelujah, that you are our Jehovah Shalom, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo God, bisan pa sa mga taliwala, sa mga pagsulay, taliwala, Ginoo God, sa mga bagyo, sa among kinabuhi, Ginoo God. Lord, ikaw anaa, Ginoo Lord God, na nagahatag og kalinaw, Ginoo God, as we trust in your word, Ginoo God, nga din ikaw, Ginoo, ang Diyos nga dili mo biya, dili mo pasagad ka namo sa panahon, Ginoo God, nga anaa kami, Ginoo God, sa mga pagsulay, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga nagahatag ka namong kalinaw, Ginoo God. Ikaw ang Diyos that is in control of everything, Ginoo Lord God. Nga diin ikaw lamang ang Diyos, Ginoo God, nga nagapadayon, nga nagauban ka namo. Salamat, Ginoo Lord, sa kalinaw, Ginoo God, nga imo ginahatag sa matag usa nga nagasalig diya kanimo, sa matag usa nga nagatuo diya sa imong mga pulong, Ginoo God. Ikaw lamang ang Diyos nga nagahatag og kalinaw, Ginoo Lord God. Salamat, salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa, Ginoo, ania kami, Ginoo God, nagatugyan diya kanimo, Ginoo Lord God, that you are, as we acknowledge that you are our Jehovah Rapha, Ginoo Lord God. You are the God that heals us, Ginoo Lord God. You are the great physician, Ginoo Lord God, that by your stripes, Ginoo God, Lord, ania kami nga nagatugyan bisan pa kay sila may, Ginoo Lord God, Barsadas, Ginoo God, ania ako nga nagatugyan diya kanimo, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magahikap diya kaniya from head to foot, Ginoo God, nga walay luna ang yawa nga magadaot sa iyang lawas, Ginoo Lord God, in the name of Jesus, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, nga ang imong mga kabot dili mo po, Ginoo Lord God, nga dili nimo siya makabuot karon, Ginoo God, anaa diya sa ospital, Ginoo Lord God. Lord, higapa, Ginoo Lord God, bisan pa ang iyang dila, ang iyang mga kabot, Ginoo Lord God, nga ang espiritu, Ginoo Lord God, sa high blood, walay luna nga magadaot niya kaniya in the name of Jesus. Lord, I believe, Ginoo God, that all things work together for good to them that love God, Ginoo God, according to your purpose, Ginoo God. So Lord, salamat kadiin sila, Ginoo God, kauban sa iyang mga ginikanan, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, magatudlo diya kanila, nga ikaw magadasig diya kanila, magangatin sila, magasalig diya kanimo, Ginoo God, ug walay butang, Ginoo Lord God, nga maikatatil diya kanimo, nga ikaw ang Diyos nga nagaayo diha kaniya in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, nga nagaayo, Ginoo God. Lord, bisan pa, Ginoo God, hallelujah, sa kinabuhi, Ginoo Lord God, hallelujah, ni Pastor Nunoy, Ginoo God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos nga mag-aayo diya kanila, Ginoo God, kay Mami Aileen, Ginoo Lord God. Lord, I know, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga nagapalimuhan diya sa ilang kinabuhi, Ginoo God. Salamat, Ginoo, hallelujah. Bisan pa sa mga sitwasyon, Ginoo Lord God, nga dili kami makasabot, Ginoo God, apan ikaw, Ginoo Lord, ang Diyos nga diin, Ginoo Lord God,
taas ang imong panguna-una kaysa mo ang Ginoo Lord God, sa imong mga pamaagi Ginoo Lord God, nga diin Ginoo Lord God, makapadayon kami sa pagsalig diha kanimo in the name of Jesus. Lord, salamat Ginoo God, iining tanan Ginoo Lord God, nga ikaw ang Diyos nga nagaayo bisan pa sa among mga relasyon Ginoo Lord God. I pray Ginoo Lord God nga ikaw Ginoo ang Diyos nga magapadayon Ginoo Lord God sa paghatag ug kusog kabaskong Ginoo God nga kami makasalig kayo diha kanimo in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oria baba baba haya si karaya shante handaraya si karaya shante ria baba baba haya si karaya Oria haya si karaya shante handaraya si karaya shante ria baba baba haya si karaya handaraya si karaya shante Oria baba baba haya si karaya. Lord, we thank you Ginoo God that you are our Jehovah Jireh, Ginoo God, that will provide all our needs, Ginoo God. Lord, salamat nga ikaw ang among Diyos nga tuburan sa tanan, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga naghatag kanamong gahom nga makaangkon, Ginoo Lord God. Hallelujah, bisan pa Ginoo, hallelujah. Sa mga panginahanglan namong Ginoo God. Lord, bisan pa sa mga estudyante Ginoo Lord God, I pray nga ikaw Ginoo ang Diyos nga magapadayon, nga magatagpo Ginoo God, gikan Ginoo Lord God sa ilang eskwelahan, sa ilang mga uniforme Ginoo God, sa ilang mga panginahanglan, sa ilang mga notebooks Ginoo God, mga libro Ginoo God. Lord, I pray nga ikaw Ginoo ang Diyos nga great provider in the name of Jesus. Lord, salamat Ginoo Lord, hallelujah, nga ikaw ang Diyos nga nagatagbo bisan pa sa among mga panginahanglan sa sulod sa panimalay Ginoo Lord God. Lord, sa mga bills namo Ginoo God, ikaw Ginoo ang Diyos nga pagkatagbo ni anak Ginoo God, taliwala Ginoo unsa man kadako ang among mga balayranan Ginoo God. Ikaw Ginoo ang Diyos nga magapadayon, nga magatagbo, magagamit sa mga destiny helper Ginoo God. Hallelujah, nga diin ang among mga panginahanglan matagbo gayon Ginoo Lord God. Salamat Ginoo sa imong pagpadala niining tanan Ginoo God nga magtatabang Ginoo God. Salamat bala ang Espiritu nga ikaw mo ay makikistorya Ginoo Lord God, nga diin magamit nimo Ginoo Lord God ang imong mga katawan nga matagpo ang among mga panginahanglan Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord, hallelujah, nga ikaw Ginoo ang Diyos nga diin ang ayan namong pasalamatan tungod ikaw ang Diyos nga nagatagpo sa tanan namong mga panginahanglan Ginoo Lord God. Salamat Ginoo that you are our Jehovah Nissi Ginoo God. Ikaw ang among Diyos Ginoo God nga angayan Ginoo Lord God, nga ibayaw ang ayan nga himong ibandira Ginoo Lord God. Wala kami lain Ginoo Lord God nga ikatanti diha kanimo, nga ikaw lamang ang Ginoo, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari Ginoo Lord God, nga angayan kayo Ginoo Lord God, nga ibayaw Ginoo Lord God. Salamat Ginoo God sa imong grasya nga diin ikaw ang Diyos nga nagalikon sa among mga pagtuo Ginoo Lord God, nga diin Ginoo God ikaw Ginoo Lord ang among Diyos nga angayan Ginoo Lord God, nga pasalamatan tuod Ginoo Lord God. Ikaw ang Diyos nga matinud-anon Ginoo Lord God, nga nagatagpo Ginoo God, nagaayo sa tanan namong mga balatian gikan sa tilan hangtod sa lapalapangin ay gikan sa uluhan hangtod sa lapalapangin Ginoo Lord God, nga nagaayo Ginoo Lord God, nagahatag Ginoo Lord God o kusog kabasko Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord God, diining tanan nga ikaw ang among Jehovah Nissi Ginoo God. You are our banner Ginoo God. Lord, salamat Ginoo bisan pa sa imong pagpadayon nga diin kami Ginoo God nag-acknowledge that you are our Jehovah Ruhi Ginoo Lord God. Lord, the great shepherd
that is able, Ginoo Lord God, to provide, to protect, and to guide us, Ginoo Lord God. Ug walay makulang sa imong mga kaanakan, sa diin kami nagapadayon, nga nagasalig, padayon, nga nagatuo, Ginoo God, nga ikaw lamang ang Diyos nga among magbalantay, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, diin tanan. O haya, sikaraya syate, andaraya sikaraya syate, riya bababahaya, sikaraya, o riya bababahaya, sikaraya syate, andaraya sikaraya syate, riya bababahaya, sikaraya. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagahatag kanamo katagbawan, Ginoo Lord God. Lord, as you lead us in green pastures and guide us beside the still waters, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, nga diin diha sa linaw, Ginoo Lord God. Ikaw ang Diyos nga anaa, nga nagapadayon, nga nagahatag o katagbawan sa matag usa kanamo, nga nagapadayon, nga nagasalig diha kanimo in the name of Jesus. O riya bababahaya sikaraya shande, handaraya sikaraya shande, handaraya sikaraya, o riya bababahaya sikaraya. As you restore our soul in the paths of righteousness for your name's sake, Ginoo Lord God. Ikaw ang Diyos nga nagabira diha kanamo, Ginoo God. Balik diha kanimo, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, sa imong balaang espiritu nga kanunay nagabira kanamo sa panahon nga dili kami malihis, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga nagagiya kanamo, Ginoo God. Nga diin nagabira balik diha kanimo, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo God, sa imong grasya in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, thank you, O God, that yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me, Ginoo God. So Lord, we thank you and we praise you, Lord God, hallelujah, nga ikaw ang Diyos nga wala naghatag, Ginoo God, o espiritu sa kahadlok, Ginoo. In the name of Jesus, I bind the spirit of fear. In the name of Jesus, nga walay luna, nga mohatag o kahadlok sa matang usa kanamo, Ginoo God. Lord, tuluy kami, Ginoo God, tagay kami kaiso, Ginoo God, as you have promised, Ginoo God, that you will give us power, love, and of sound mind in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, thank you, O God, hallelujah, nga ikaw lamang ang Diyos nga nagapadayon, nga nagalingkod kanamo, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga among dalampanan. Ikaw ang among Diyos, Ginoo Lord God, hallelujah, nga kasaligan. You are our refuge, Ginoo Lord God. You are our fortress, nga dili ang ayan nga mahadlok, Ginoo God. Taliwala sa mga ginaatubang namo nga mga pagsulay, mga bagyo, Ginoo Lord God, sa among kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga anaa, because you are the God that is the same yesterday, today, and forever, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord God, in the name of Jesus. As you prepare a table in the presence of our enemies, Ginoo Lord God, my cup runs over, Ginoo Lord God, and my cup runs over in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa nga anaay daghang, Ginoo Lord God, nga nagakontra, Ginoo Lord God, kanamo. Lord, ikaw ang Diyos nga nagapuno kanamo. Pinaagi sa imong balaang espiritu, Ginoo Lord God, nga di kami, Ginoo Lord God, imong ginaubanan in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, thank you, O God, for everything, Ginoo God. Nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos nga angayan namong pasalamatan, as you have promised, Ginoo Lord God, that surely goodness and mercy shall follow all the days of our lives, Ginoo God. So Lord, we thank you. And we praise you, Ginoo God, nga ang imong grasya, Ginoo Lord God, kanunay magauban kanamo,
kanamo Ginoo God, ug dili kami angayan nga makagbalaka Ginoo God, dili kami angayan nga mahadlok Ginoo God, because you have promised that truly goodness and mercy shall follow all the days of our lives. Ang tanang grasya Ginoo Lord God, ang tanang kaluoy imong ginabungko kanamo nga di kami makalakaw nga tulid diya sa imong atubangan Ginoo Lord God. O riya baba bahaya sikaraya shante handaraya sikaraya shante riya baba bahaya sikaraya o riya baba bahaya sikaraya shante riya baba bahaya sikaraya o riya haya sikaraya shante handaraya sikaraya shante riya baba bahaya sikaraya. Oh, we thank you and we praise you, O Lord God, nga ikaw ang Diyos nga nagahatag kanamong assurance nga walay lain Ginoo God nga Ginoo sa among kinabuhi kung dili ikaw nga among Diyos hari sa among kinabuhi in the name of Jesus. Let's pray for ourselves and for our family nga dili angayan natong pag-aampuan sila aron panalipdan usab sila. Hallelujah. O riya baba bahaya sikaraya shante handaraya sikaraya shante handaraya sikaraya. Lord, ani ako Ginoo God nga imong alagad Ginoo Lord God, nga ikaw lamang ang Diyos nga magagamit Ginoo God sa imong alagad. Walay lain Ginoo Lord God nga mag-agaw niini in the name of Jesus. Lord, as I surrender Ginoo God, as I humble myself unto you Ginoo God, nga diin ikaw Ginoo ang Diyos nga nagapadayon Ginoo Lord God, nga naga-take full control Ginoo God. Ikaw Ginoo ang Diyos nga magahatag og lagit nun nga kaalam bisan pa sa mga gasa Ginoo Lord God, nga diin Ginoo Lord, ikaw Ginoo ang Diyos nga magapadayon Ginoo God sa paghatag Ginoo Lord God og mga gasa sa balaang espiritu Ginoo Lord God nga magamit para sa imong kahimayaan Ginoo Lord God. Lord, I surrender everything diya kanimo nga ikaw ang Diyos nga magahatag og langit nun nga kaalam Ginoo Lord God. Hallelujah. Gasa Ginoo Lord God nga diin Ginoo God mga ampo sa mga masakiton Ginoo Lord God, ug sila Ginoo God maulian maayo Ginoo God sa pangalan ni Jesus Ginoo Lord God, sa pangalan ni Jesus. Lord, even O God, ikaw ang Diyos nga magahatag Ginoo God og spirit of discernment in the name of Jesus, spirit of healing Ginoo Lord God, knowledge Ginoo Lord God. I pray Ginoo God nga ikaw Ginoo ang Diyos nga magapadayon Ginoo God sa pagpuno sa imong alagad Ginoo God. Lord, apart from you, wala din ko'y angayan ang kunod Ginoo God, wala din ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Apan salamat Ginoo nga ikaw ang Diyos nga nagapataliwala Ginoo Lord God, nga diin ikaw lamang Ginoo ang Diyos nga magagamit sa imong alagad Ginoo Lord God. Salamat Ginoo bisan pa kay tatay sa iyang pagbiyahe Ginoo God. Ako ginaampo nga ikaw ang Diyos nga magauban Ginoo Lord God bisan pa sa mga traffic Ginoo God. Lord, I pray for your favor in the name of Jesus nga diin siya makauli Ginoo God nga safe and sound in the name of Jesus. Thank you Lord God for your mercy and grace Ginoo God upon his travel, nga ikaw Ginoo ang Diyos nga nagapadala og dapiting mercy Ginoo God upon his trip Ginoo God in the name of Jesus. And I pray Ginoo God bisan pa sa ilang Karen Ginoo Lord God, Lord, kay Cesar Ginoo God sa ilang pagbiyahe sa pagkuling Ginoo God, ikaw Ginoo ang Diyos nga magauban Ginoo God ang favor Ginoo Lord, ikaw Ginoo ang Diyos nga magauban bisan pa Ginoo Lord God sa mga sakyanan nila Ginoo God, yuta man Ginoo God, sa hangin Ginoo Lord God, ikaw Ginoo ang Diyos nga magauban kanila Ginoo God, nga ang favor Ginoo Lord God maangko nila in the name of Jesus. Lord, even O God, for Nunoy Ginoo God, kay Lisa o kay Gray, in the name of Jesus, ikaw ang Diyos nga magapadayon, nga magagamit niya kanila Ginoo Lord God, nga ikaw lamang ang Diyos nga mahimaya, gamita Ginoo God ang akong mga anak bisan pa kay Jerry Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, ikaw ang Diyos nga maghahatag kaniyang lagit nun nga kaalam
even, O Lord God, sa pag-manage, Ginoo, Lord God, hallelujah, sa among kaumahan, Ginoo, Lord God, nga imong gihatag. Lord, I pray nga ikaw magadasig diya kaniya in the name of Jesus, nga din ikaw ang Diyos na mag-inspire diha kaniya, Ginoo, Lord God, sa iyang pagpaguma, Ginoo, Lord God, ikaw ang Diyos nga magapanalangin sa iyang mga kabot, Ginoo God, nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos nga mahimaya, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, Lord, hallelujah. Bisan pa, Ginoo, Lord God, sa among senior pastor, Ginoo God. Let's pray for our senior pastor and his family. Lord, salamat, Ginoo God, kay Professor Samuel, Ginoo God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos, Ginoo, Lord God, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, Lord God. Ikaw, Ginoo, Lord, ang Diyos na magagamit, Ginoo God, sa mga pinasahig ng mga pamaagi, Ginoo, Lord God. Ikaw magagamit kay Professor Samuel, Ginoo, Lord God, kay Mama Rose, Ginoo God, kauban sa ilang mga anak, kay Reverend David, Ginoo God, Reverend Paul, Ginoo God, kay Sam, kay Hadassah, Ginoo, Lord God, and and their family, Ginoo, Lord God. Families, Ginoo God, nga diin imong pagagamiton for your glory and honor, Ginoo God. Lord, tagain sila, Ginoo God, ug langit na nga kaalam, puna sila, Ginoo God, sa imong balaang espiritu, tabangi sila sa ilang mga ginaatubang, Ginoo, Lord God, nga mga sitwasyon, Ginoo, Lord God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magagiya diha kanila in the name of Jesus, Ginoo God, in the name of Jesus. Let's pray for our leaders here. O sa international, Lord, I pray even, O God, for the international board. I pray, Ginoo God, bisan pa kay Dr. Dicky, Ginoo, Lord God, kauban ni Reverend Christine, Ginoo, Lord God, Lord, bisan pa kay Pastor Blossom, Ginoo God, in the name of Jesus. Ikaw, Ginoo, Lord, ang Diyos nga magapadayon, nga magahatag diha kanila, Ginoo God, Lord, sa mga denomination, Ginoo, Lord God, nga diin ikaw ang Diyos nga magahatag kanila, langit nga kaalam, nga diin, Ginoo, Lord, ma-perform nila, Ginoo God, ang ilang task, Ginoo God, nga imong gihatag ibiyal diha kanila in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, bisan pa sa local, Ginoo, Lord God, board. I pray for Chairman, Ginoo God, Sherwin, kauban sa iyang family, Ginoo, Lord God, kay Chantel, Lord, we pray in the name of Jesus, nga ikaw ang Diyos nga magagiya, mag-anoint niya kanila sa imo silang gamiton, Ginoo God, nga mahimo nimong tigpamamba, Ginoo, Lord God. I pray for double portion in the name of Jesus, Ginoo God. Kauban kay Paul, Ginoo God, kay Steph, in the name of Jesus. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, Ginoo, Lord God. Hallelujah, sa paghatag kanila, langit nun nga kaalam, sa ilang pag-eskwela, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga magaprotect niya kanila sa adlaw ug sa gabi, sa pagsulod o paggawas nila sa ilang mga panimalay. Lord, we pray for safety, Ginoo, Lord God, sa ilang pamilya, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon. I pray even, O Lord God, in the name of Jesus, kay Lynn, Ginoo God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magatugot, Ginoo, Lord God. Lord, nga din siya makapanganak, nga safe, Ginoo, Lord God. Normal delivery, we claim it in the name of Jesus. Nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magatugot, Ginoo, Lord God. Nga dili siya mahimong malistan, Ginoo God, in the name of Jesus. O Ria bababahaya sikaraya syante, hantaraya sikaraya syante, Ria bababahaya sikaraya, hantaraya sikaraya, kauban sa iyang pamilya, Ginoo God, kay Bon, kay Eustace, Ginoo, Lord God, o sa baby, Ginoo, Lord God. Lord, I pray nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, nga magatagbo sa tanan nilang mga panginahanglan, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, sa imong grasya, even, O Lord God, sa mga leaders, Ginoo God, sa women's, Ginoo God, department, Lord, I pray for Risa in the name of Jesus, Ginoo God. In the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magahatag og langit nga kaalam, even, O Lord God, sa mga projects, Ginoo God, Lord, sa mga programa, Ginoo God, nga iyang tagaan nimo siya guna-una, Ginoo, Lord God, nga diin ma-implement, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus. Lord, even, O God, for Kim, in the name of Jesus, sa men's department,
in the name of Jesus nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon. Lord, we thank you, O God, for your favor upon him, Ginoo, God, as you said in your word, delight in the Lord, and He will give you the desires of His heart, Ginoo, God. So, Lord, salamat, Ginoo, bisan pa sa mga pabor, sa iyang gipangandoy, sa iyang kinabuhi, Ginoo, Lord God. I pray for Amber in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, Lord, ang Diyos nga magauban, Ginoo, Lord God, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, God, bisan pa sa ilang angel in the name of Jesus, kay, hallelujah, diha kay, David, Ginoo, Lord God, Lord, ikaw ang Diyos nga magabugkos sa usa ka gugma, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga officers, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga leaders, Ginoo, God, sa children's department, Ginoo, God, I pray, Ginoo, God, for Cindy, Ginoo, Lord God, kauban ni Pen, Ginoo, Lord God, kauban sa iyang mga anak, Lord, thank you, O God, for your favor, thank you, O God, for the knowledge and wisdom, Ginoo, God, nga ikaw ang Diyos nga magapadayon, nga magabukbo diha kanila, Ginoo, God, kay Kiro, Ginoo, Lord God, hallelujah, I pray in the name of Jesus, bisan pa, Ginoo, Lord God, kay Steph, Adrian, Ginoo, Lord God, kay Imwell, Ginoo, Lord God, salamat, Ginoo, sa imong pagpadayon, sa paggamit diha kanila, in the name of Jesus. Lord, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, God. Salamat, Ginoo, Lord, sa uban, sa mga miyembro, Ginoo, Lord God, nga matinud-anon, Lord, tuguti, Ginoo, Lord God, nga mahimo pa Diyos, Ginoo, Lord God, nga magadilaab ang ilang gugma diha kanimo, nga matinud-anon sila sa pagpangalagad, Ginoo, Lord God, faithful sila, Ginoo, God, nga mga pangalagad, available, Ginoo, Lord God, hallelujah, and teachable, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, God, sa imong grasya, nga ikaw, Ginoo, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, Lord God. Salamat, salamat, niining tanan. Let's pray for Anida. Hallelujah, Lord, I pray for Anida, Ginoo, Lord God. I pray for wisdom kay Sam, Ginoo, Lord God, kay Nicola, even for Cherry Ann, Ginoo, Lord God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magadumala diha kanila, nga ikaw ang Diyos nga mahimaya sa tanang mga projects, Ginoo, Lord God, nga imong gitugot, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga programa, Ginoo, Lord God, nga ilang ginaplano, Ginoo, God, Lord, make it, Ginoo, Lord God, into realization, Ginoo, God, matuman gayud gana in the name of Jesus, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, God, for the Women's Center, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga nagapadayon, nga nagatudlo diha kanila, in the name of Jesus, even, O Lord God, for the sponsors sa mga kabataan, Lord, ikaw ang Diyos nga magabaling diha kanila sa mga pinilo-pilo, nga dagantang mga kabataan ang ilang masponsoran in the name of Jesus, Lord, as an international, Ginoo, Lord God, development, Ginoo, God, Lord, agency, Ginoo, God, ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, nga magahatag ni anak diha kanila, in the name of Jesus, Lord, salamat, Ginoo, even, O God, for sa Joshua, Ginoo, Lord God, Lord, hallelujah, sa mga feeding, Ginoo, Lord God, I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magatagbo sa tanang mga paginahanglan, gamita, Ginoo, God, ang mga katawhan, Ginoo, Lord God, nga daghan pod ang katabangan, Ginoo, God, pinaagi sa Anida, in the name of Jesus. Salamat, salamat, Ginoo, Lord God, nga ikaw ang magapalambo, ini, Ginoo, Lord God, nga dili lang mahimo nga lima kanasod, Ginoo, God, ang ilang makiter, but Lord, ikaw ang Diyos nga magapatubo niini, in the name of Jesus. Lord, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, God. We pray even for our leaders, government leaders, Ginoo, God, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magahatag ug lagiton nga kaalam, Lord, ang sa among presidente, Ginoo, Lord God, even, O God, sa among vice president, Ginoo, Lord God, Lord, himua, ayuha, Ginoo, Lord God, ang mga relationship, Ginoo, Lord God, Lord, even, O God, sa mga senators, congressman, Ginoo, Lord God, down, Ginoo, God, sa purok leader, Ginoo, I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos na mahimaya, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo Lord God. Hallelujah, nga diin, Ginoo Lord, mga padayon, Ginoo Lord God, sa pagtugot, Ginoo, nga ikaw, ang imong kabubuton mo ay matuman, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo Lord God, as you give us this day our daily bread, Ginoo Lord God. Lord, you to pray, Lord God, Jesus. Heavenly Father, Lord Jesus, Lord, with you to pray, Lord God, that Lord, you give us this day, Lord God, our daily bread, you know. Lord, with you to pray, Lord God, for our prayer life, Lord God, that Lord, before that, Lord God, Lord, we humble, Lord God, ourselves, we have some matubangan, Lord God. Lord, I ask, Lord God, Lord, we invite, Lord God, your presence, Lord God, sa amo ang kinabuhi, Lord God. Lord, move, Lord God, from person to person, Lord Jesus. And Lord, we continue to pray that, Lord, our prayer life, Lord God, mahimong Lord God, na-deepen, Lord God, mahimong din ang malalong, Lord Jesus. Lord, pinaakit, Lord God, sa among mga prayers, Lord God, mahimong Lord God, na makailan, diha ka rin mo, Lord Jesus. Lord, let your Holy Spirit move, Lord God, sa mua, Lord God. Let your Holy Spirit, Lord, declare, Lord God, sa among life, Lord God, Lord Jesus. At Lord, tanan, Lord God, na among desire Lord sa among kasing-kasing sa Lord, among ana siyang makuha, Ginoo Lord, iwang ihatag sa among Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, that Lord, ikaw, Lord God, nagahatag ka namo, Lord God, with assurance, Lord God, Lord, as we pray, Lord God, ikaw mag-uban ka namo, Lord God, as we pray, Lord God, ikaw nakatungog ka namo, Lord God, and as we pray, Lord God, ikaw nakakita, Lord God, sa among mga ginaampo, Ginoo. And Lord, we continue to pray, Lord God, for our church, Lord God. Lord, we continue to pray, Lord God, for our lot in building, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa imo ang pagpadala, Lord God, ng mga destiny helpers, Lord God. Lord, di man ako makita, Lord God, physically, but Lord, salamat, Lord God, sa imo pag-prepare, Lord God. Salamat, Lord God, sa imo ang paghatay na lang, Lord Jesus. And Lord, we continue to pray, na ikaw, Lord God, ang madaling, Lord God, na makita, Lord God, sa among mga kinabuhi, that Lord, na ay, Lord God, panginahanglan, Lord God, ng among church, Lord God. And Lord, we, Lord God, surrender, Lord God, we declare, Lord God, among hinahatag, Lord God, diha kanimo, Lord God, ang among mga panginahanglan, Lord Jesus. Lord, gikan, Lord God, sa mga leaders, Lord God, gikan, Lord God, sa kanagaling mga ang servants, Lord God, of Lord, mag-serve diha kami, Lord God, in every ministry, Lord God. Lord, ikaw, Lord God, ang magahatag ka namo, Lord God, kung kanagaling kasing-kasing, Lord God, and Lord, andam, Lord God, ang mag-serve diha kami mo, Lord Jesus. Lord, tagain ni Lord God, ang tanang kasing-kasing dito, nga Lord, dili mo dili, Lord God, sa tanan, Lord God, nga imuhang suko ka namo, Lord Jesus. Lord, that, Lord God, our hearts, Lord God, be like a child, Lord God, that our hearts, Lord God, be, Lord God, a pure heart, Lord God. Lord, salamat, Lord God, at Lord, ikaw, Lord God, nagahatag ka namo, Lord God, ikaw, Lord God, nag-qualify, Lord God, Lord, even, Lord God, if we're not ready, Lord God. But Lord, salamat, Ginoo, sa iyong pagpili ka namo, Lord Jesus. And Lord, I continue to pray that Lord, ikaw, Lord God, magagamit, Lord God, in every member, Lord God, sa among church, Lord God. Lord, I pray that Lord, ikaw, Lord God, magabutang, Lord God, Lord, every ministry, Lord God, sa ilahan, Ginoo, Lord. At Lord, hindi sila mahimo, Lord God, ang fourth piece, Lord God, diri sa among balay simbahan, Lord Jesus. Ikaw, Lord God, ang magahatag kanila, Lord God, o kanang gifts, Lord God, ikan diha kanimo, Lord Jesus, because Lord, you have already, Lord God, given us, Lord God, different, Lord God, gifts, Lord God, that Lord, we are, Lord God, kanang unique in our own way, Ginoo. O Lord, salamat sa imong pagtugma kanamo, Lord Jesus. And Lord, we continue to pray na ikaw, Lord God, ang magahatag kanamo, Lord God, o kasing-kasing, Lord God, at Lord, hindi, Lord God, talo, Lord God, sa paghatag, siha kanimo, Lord God, lagi na, Lord God, sa mga tithes and offering, Lord God. Lord, we continue to pray na ikaw, Lord God, ang maglihok kanamo, Lord Jesus. Lord, ikaw, Lord God, ang mahimo, Lord God, kita, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord Jesus. Lord, ikaw, Lord God, ang mahimo, Lord God, ang nanananin, ang mga pag-aunahon, Lord God, sa mga tag-adlaw, Lord God. Lord, we must, Lord God, seek you first, Lord God, the kingdom of God, because, Lord, all these things, Lord God, shall be added, Lord God, unto us, Lord God, as long as, Lord God, ikaw, Lord God, ang among unahon, Ginoo. Lord, salamat, Lord God, sa imuhang, Lord God, paghikap, Lord God, sa among mga kasing-kasing, Lord God. Salamat, Lord God, sa imuhang pag-imo, Lord God, na galing pag-grow, Lord God, sa mga, Lord God, spiritually, Lord God, at Lord, whatever, Lord God, na unsa, Lord God, ang among panawat, Lord, among ibalik, diha kanyo, because, Lord, all these things, Lord God, is from you, Lord Jesus. O Lord, amay, Lord God, na kanang ibalik, Lord God, diha kanyo, Lord God, kung unsa, Lord God, ang para diha kanyo, Lord Jesus. And Lord, we pray, Lord God, Lord, we ask, Lord God,
for forgiveness, Lord God. Lord, forgive us, Lord God, our debts, Lord God, as we forgive, Lord God, our debtors, Ginoo. Lord, continue to pray na ikaw, Lord God, maghahatag ng kapasaytuan, Lord God, sa amuan, Lord God, sa among mga binuhatan, Lord God. O Lord, sa among mga ginahuna, Lord God. O sa among, Lord God, kanang ginatulong, Lord God. Salamat, Lord God, na ikaw, Lord God, naghahatag, Lord God, o kanang nagaparimain ka namin that, Lord, it is already forgiven, Lord God, it is already, Lord God, cleansed, Lord God. Kaya, Lord God, sa cross sa Calvary, Lord God, because, Lord, imo yung gihatag, Lord God, imo ang utong na anak, Lord God, Lord God, para sa namo, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, sa imong balaang, Lord God, sa imong perfect Son of God, Ginoo nga, Lord, Lord God, ang nagbayad ka namo, Lord Jesus. Lord, we don't, Lord God, deserve, Lord God, all, Lord God, the sacrifices, Lord God, all, Lord God, na iyahang ibati, Lord God, na ito, nakita sa kalibutan, Lord Jesus. But, Lord, salamat, Lord God, sa imong kumang anamo, Lord Jesus. But, Lord, angay ni Lord God, nga kanang ibalik diha kanimo, Lord, ang tanan, Ginoo. Lord, we continue to ask for forgiveness, Lord God, even, Lord God, sa kaning mga tao, Lord God, na naka-offend, Lord God, kanamo, Lord Jesus. Lord, we ask, Lord God, for forgiveness, Lord God, in their behalf, Lord God, and Lord, ikaw, Lord God, mag-bless, Lord God, sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Lord, bless them, Lord God, from head to toe, Lord God, sa ilang mga kinahanglan, Lord God, sa watag adlaw, Lord God, Lord, protect them, Lord God, from all, Lord God, kanang mga aksidente, Lord Jesus. Lord, protect them, Lord God, even, Lord God, kanang spiritually, Lord God. Lord, salamat sa iyong pag-remind ka namin that, Lord, we must, Lord God, always, Lord God, love our neighbors, Lord God, as we love, Lord God, ourselves, Lord God. Lord, salamat at Lord, ikaw, Lord God, ang naghahatag ka namo, Lord God, kung pag-inundong, Lord God, at Lord, we must, Lord God, humble, Lord God, ourselves, Lord God, ang dira sa mga tubangan, Lord Jesus, but Lord, only, Lord God, also, Lord God, sa kanagaling mga tao, Lord God, na angay, Lord God, nakitaan ka, Lord God, sa ang mga kinabuhi, Lord God. Lord, I pray, Lord God, Lord, continue to pray, Lord God, Lord, we declare, Lord God, that, Lord, forgiveness our sins, Lord Jesus. Lord, we continue to pray, Lord God, that, Lord, lead us not into temptation, but deliver us from evil, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa imong full armor of God, Lord Jesus, and Lord, only, Lord God, naghahatag o protection ka na po, Lord God, Lord, from all, Lord God, at hindi na humakutan sa kabibutan, Lord Jesus, because, Lord God, the true, Lord God, enemies, Lord God, Lord, hindi nila makitaan, but Lord, salamat, Lord God, sa iyong protection, Lord God, salamat, Lord God, sa iyong paghatag ka na mo, whole armor of God, you know, Lord, holy, Lord God, ang makaprotekta ka na mo, Lord God, from our, Lord God, spiritual, Lord God, body, Lord God, from head to toe, you know, Lord, we hold on, Lord God, we put on, Lord God, the belt of truth, Lord God, in our lives, Lord God, Lord, ang imuhang, Lord God, na matuuran, Lord God, makitaan sa among mga kinabuhi, Lord, amo lang inasulog, Lord God, nga hukot, Lord God, sa among, Lord God, kanang kasikasin na, Lord, ikaw, Lord God, ang mahimo, Lord God, and Lord, ang imuhang, Lord God, kanang imong pulong, Lord God, mo ang paglaban nilo, Lord God. Lord, we put on, Lord God, also, Lord God, the breastplate, Lord God, of righteousness, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa imuhang, Lord God, kanang imuhang, Lord God, kanang characteristics, Lord God. Lord, salamat, Lord God, Lord, as we, Lord God, deepen, Lord God, as we, Lord God, kanang mag-search, Lord God, sa iyong presensya, Lord God. Lord, salamat, Lord, you will lead us, Lord God, into righteousness, Lord God. Lord, you will lead us into the truth, Lord God. Kung sa man, Lord God, kanang angay na mo mamaibalaan, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, that Lord, you are perfect, Lord God, you are holy, Lord, that Lord, angay na itaas sa among mga kinabuhi, Lord God, and Lord, for the breastplate, Lord God, of righteousness, Lord God, mahimo, Lord God, protektahan, Lord God, sa kanang asing unsa, Lord God, Lord, makapahimo ka na mo, Lord, ang dili na nautan, Lord Jesus, and Lord, we put on, Lord God, the shield of faith, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord, we ask of you, Lord God, and Lord, ikaw mag-dasig ka na, Lord Jesus, ikaw mag-hope on, Lord, ikaw, Lord God, mag-hatag ka na mo, Lord God, ka ng faith, Lord God, Lord, sama, Lord God, sa usa ka bata, Lord Jesus, Lord, he, Lord God, o she, Lord God, ka ng day, Lord God, ka na galing mahimo, Lord God, may open arms ka, Lord God, nga pagkatawanon sa among kinabuhi, Lord God, Lord, let our faith, Lord God, can move, Lord God, can move, Lord God, mountains, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord,
even Lord God, di na mo makit-an, Lord God, at Lord, because of our faith, Lord God, mahirap di na malaupon, Lord God, mahirap ang tuo, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, sa imuhang, Lord God, even, Lord God, for the helmet, Lord God, of salvation, Lord God, Lord, we put on, Lord God, is, Lord God, one of your full armor of God, you know, Lord, magahatag ka na mo, Lord God, kung kailangan yung wisdom, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord, hindi, Lord God, enough, Lord God, ang knowledge, Lord God, hindi, Lord God, enough, Lord God, ang strength, but Lord, only you, Lord Jesus, Lord God, ang makahatag ka na mo, Lord Jesus, kung kailangan wisdom, Lord God, Lord, heavenly wisdom, Lord God, di ka siya ka mo, Lord Jesus, and Lord, we continue to pray that, Lord, ikaw din mo protect, Lord God, sa among minds, Lord God, because, Lord, our minds, Lord God, Lord God, about the ground, Lord God, sa kaaway, Lord God, Lord, Lord God, kung asa, Lord God, pwede kayo, Lord God, sa Lord God, ang kaaway, but Lord, ikaw, Lord God, mag-protect ka na mo, Lord God, pinaagi, Lord God, sa helmet of salvation, Lord God. And Lord, we continue to pray, Lord God, we put on, Lord God, the gospel of peace, Lord God, the shoes of peace, Lord God. Lord, salamat, Lord God, at Lord, mo yung gihatag ka na mo, Lord God, at Lord, do not fear no evil, Lord Jesus, at Lord, nahimo mi, Lord God, the bold, Lord God, sa matag-adlaw na mo, Lord God, nalakaw, Lord God, as a Christian, Lord God. Lord, ikaw, Lord God, ang magatikon ka na mo, Lord God, spiritually, Lord God. Ikaw magahatag ka na mo, Lord God, kung kalasin, Lord God, magahatag, Lord God, kung kalang kusong ka na mo, at Lord, we will all step, Lord God, kanang galing step, Lord God, into, Lord God, kanang galing mahimo, Lord God, na bold, Lord God, mahimo, Lord God, na Lord, na amin ka nang wala may fear, Lord God, sa among mga kaaway, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa inyong pag-remind ka na mo, Lord God, and Lord, we must fear no evil, Lord God. Lord, salamat, you know, Lord, lastly, Lord God, for, Lord God, the sword of the Spirit, Lord God, Lord, ang inyong pulong, Lord God. Lord, salamat, Lord God, and Lord, your word, Lord God, Lord, is a lamp unto our feet, Lord God, and a light unto our path, Lord God. Lord, salamat, and Lord, mo, Lord God, ang maghahatag ka na mo, Lord God, ang suga, Lord God, sa mga lakaw na magnamo, Lord God. Ikaw, Lord God, ang maghahatag ka na mo, Lord God, kung ka na kaning light, Lord God, and Lord, in the midst, Lord God, of darkness, Lord God, ikaw, Lord God, ang pag-awon, Lord God, ikaw, Lord God, ang amon, Lord God, ipag-seek, Lord God. Lord, salamat, Ginoo, Lord, for, Lord God, kaya kaning imuhang, Lord God, pagdasig ka na mo, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa iyong pagdasig ka na mo, Lord Jesus, at Lord God, pinaagi, Lord God, sa kanakanyang mga pagbasa, Lord God, mag-adlaw, Lord God, sa iyong pulong, Lord God, Lord, let your word, Lord God, may mo, Lord God, na declare, Lord God, sa among kinabuhi, let your word, Lord God, may mo, Lord God, manatatak, Lord God, sa among mga hula-hula, Lord God, Lord God, sa among mga kasing-kasing, Lord, only your word, Lord God, is, Lord God, kanagaling weapon, Lord God, na mahimot yun na mo, Lord God, na kanagaling ikanagaling i-defend, Lord God, sa kaaway, Ginoong Lord. Salamat, Lord God, na Lord, mo yung pagagamiton, Lord God, Lord, ang full armor of God, na Lord, magatabang ka na mo, Lord Jesus, Lord God, how, Lord God, ang kanang mahimo, Lord God, kabol, Lord God, mahimo, Lord God, na soldier, Lord God, di mo, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, even, Lord God, for the hedge of protection, Lord God, in our lives, Lord God. Lord, salamat, Lord God, for the protection, Lord God, every day, Ginoo, Lord, salamat, Lord God, for the protection of our hearts, Lord God, Lord, sa mga minds, Lord God, Lord, sa mga buhat, Lord God, Lord, I pray that, Lord, we will, Lord God, call unto you, Lord God, that, Lord, you are our fortress, Lord God, you are our refuge, Lord God, that, Lord, you are, Lord, our resting place, Lord God, that, Lord, ikaw, Lord God, ang maghahatag ka na mo, Lord God, ng kapahulayan, Lord God, Lord, sa kanang kalibutan, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, ang maghahatag ka na mo, Lord God, mag-remind ka na mo, Lord Jesus, that, Lord, you are always there in our lives, Lord God, Lord, you will never leave us or forsake us, Lord God, and Lord, we continue to pray, that, Lord, ikaw ang among, Lord God, kanaganin ang mga Jehovah, Chikino, Lord God, and Lord, you are our Jehovah Makadesh, Lord God, and Lord, you are our Lord, Lord God, is righteous, Lord God, and you are the Lord, Lord God, who, Lord God, sanctified, Lord God, us, Lord, salamat, Lord God, and Lord, we also declare that, Lord, you are our, Lord God, Jehovah, Lord God, Shalom, Lord God, and Shammah, Lord God, in our lives, Lord, you are always there, Lord God, and Lord, you are always, Lord God, and keeping, Lord God, our peace, and Lord, you declare, Lord God, that, Lord, you are our, Lord God, Jehovah, Lord God, Rapha, and Jireh, Lord God, that, Lord, you are, Lord God, our, Lord God, helper, Lord God,
God, ang Lord God, healer, Lord God, ikaw ang maghahatag, Lord God, mag-sustain, Lord God, mag-provide, Lord God, sa among mga pinahanglan, Ginoo. Lord, we continue to declare that, Lord, you are, Lord God, our Jehovah Nisi and Ruhi, Lord God. Lord, salamat, at Lord, you are our banner, Lord God, and at Lord, you are our shepherd, Lord God. At Lord, ikaw, Lord God, na nag-guide sa namo, Lord Jesus, Lord, sa among path, Lord God, ang inaadtuan, Ginoo. And Lord, we declare, Lord God, Lord God, na answered prayers, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God. Karong sa miula, Lord God, Lord, ang Lord God, mga pag-ampo, Lord God, hindi may kawang diha kanimo, Lord Jesus. Because, Lord, ikaw ang Ginoo, Lord God, na Lord God, nakadugog, Lord God, kung kita, Lord God, sa among mga pag-ampo. Salamat, Lord God, sa inyong pagbati, Lord God, sa iyong presensya, Lord God. Salamat, Lord God, sa inyong pagkikap ka namo, Lord God. Each one of us, Lord God, may himo, Lord God, magpadayon, Lord God, sa pag-ampo, Ginoo. Lord, ang among mga pag-ampo, Lord God, may dili mahimong kawang, Lord God. And ang mga pag-ampo, Lord God, dili mahimong void, Lord God, because, Lord, you are the Lord, Lord God, who hears us, Lord God, who heard us, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, Lord God, at Lord, naakay ka ng gusto ni mo, Lord God, that Lord, we have, Lord God, patience, Lord God, in terms, Lord God, of prayer, Lord God. Lord, salamat, Ginoo, nga, Lord, ikaw maghahatag ka namo, Lord God, of patience, Lord God, in waiting, Lord God, the right time, Lord God, that Lord, kinuha ka ng bagul, Lord God, ng mag-ampo, Lord God. Lord, salamat na gabi-una, Lord God, and Lord, ikaw maghahatag ka namo, Lord God, mag-assure ka namo, Lord God, sa aming alam itang ampo, and the Lord Jesus Christ, Lord God, ikaw, Lord God, ang maghahatag ka namo, Lord God, o ka na ganito, mga prosper, Lord God, sa among mga plano, sa among kinabuhi, Lord Jesus. And everyone will say, Amen. Amen. Hallelujah. Mag-aato ta sa atong tithes and offering, o atong itaas ang atong mga halad, o kini atong pag-aapuan. Hallelujah. Our most precious Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo o Diyos sa matag kinabuhi namong Ginoo. Salamat Lord na ikaw o Diyos ang tumuran sa pananamong mga pangnananglan. That you are our Jehovah Jireh, Ginoo, that your provision, Father, hallelujah, will be seen, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat Lord Jesus, hallelujah, na ikaw nagapadayon, nagaprovide, nagasupply, nagasustain sa tananamong mga panginahanglan according to your riches in glory, O Lord. And karong gabi unang Ginoo, ani nga o Diyos, ang imong makanakan, Ginoo, na naalod ang kalipay, O Diyos, ang patinumanon, Ginoo, na magabalik sa ilang mga ikapulo o ang ilang mga hala diha kanimo, Ginoo. Lord, awata kani mga monetary offering namo, Ginoo, o kani o Diyos, imong panalakinan, na kani Lord magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, salamat Lord sa mga kinabuhi, sa mga kamot na naadiri, Ginoo, nanalo ng kalipay, O Diyos, hallelujah, na maghahatag diha kanimo, Ginoo. Ikaw, O Diyos, magabalik o siksik, liglig at umaapaw na panalangin diha sa ilang mga kinabuhi, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magabless, Lord, and every resources, Ginoo, and every source of income na naaliha kanila, Father God. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, magapadayon, Ginoo, magaprotect, magabless, Ginoo, sa kanan ng mga palayan, Ginoo, pananong, Father God, kahayupan, O Diyos, that no pestilence, Ginoo, ang magagubaan ni Father God. And Lord, salamat, Lord, sa bountiful harvest na imong ihatag diha kanila, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, as we acknowledge you, Lord Jesus, na ikaw, Ginoo, hallelujah, ang tupuran sa pananamong mga pagnahanglan, Ginoo. Salamat, Lord, hallelujah, sa kalipay, Ginoo, kalinaw na maghihatag sa matag usa, Ginoo, na ikaw magapadayon, O Diyos, hallelujah, mag-increase sa matag usa na kami, Ginoo, maging mahinatagon, kay tungod ikaw, O Diyos, mahinatagon sa among mga kinabuhi na wala ka ng kulang, Ginoo, sa pag-provide o pag-sustain sa pananamong pagnahanglan. Salamat, Lord, sa grasya na imong ginapadayon, Ginoo, ginauban sa matag usa, o ang imong grasya, Ginoo, Lord, hallelujah, is sufficient sa matag usa kanamo, Father God. Lord, dalaykon ka, Ginoo, o walay katapusan sa among mga kinabuhi, o among ginabalik, Ginoong Hesus, ang dungog ug himaya, o handa kong pagpasalamat, Ginoo, alang lamang diha kanimo. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.
Praise the Lord, mga pagbili kita mga tindog o atong awiton ang dungog ni Maya. O Himaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Kaya ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Tungod o himaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Kay ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Tugtog Diyos ay lumaon sa tanan, tapos pantay nito si Paulo halaran. Yes, Abba Father, Ginoo, ang among mga kinabuhi, diha namo ginahalad kanimo, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, bisan pa sa imong katubagan sa among mga pag-ampo, Ginoo Lord God, nga dili kami angayan nga magakaguol, Ginoo Lord God. Apan pinaagi sa among mga pag-ampo, inubanan sa among mga pagpasalamat, Ginoo Lord God. Ikaw ang Diyos nga katubagan. Aniya usab kami nagapadayon sa pag-ampo diha kanimo, Ginoo Lord God. Lord, bisan pa sa pagbiyahe, Ginoo God, ni Pastor Chito, Ginoo Lord God, I pray for your favor, Ginoo God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga ubanan nimo sa mga anghel, Ginoo Lord God. Lord, nga diin mo take charge upon his travel, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord. Hallelujah for your guidance and protection upon his travel, Ginoo Lord God. Aniya kami nga nagapasalamat diha kanimo nga diin among gihatuyan
diha ang iyang biyahe kanimo Ginoo God. Lord, even oh God, ani ang kami nga nagapadayon, nga nagapasalamat diha kanimo bisan pa Ginoo Lord God sa condition Ginoo Lord God. Hallelujah ni Nelson Olivares Ginoo God. Ani ako nga nagatugyan diha kanimo Ginoo God. Lord, nga diin magapadayon nga magasalig diha kanimo that you are our Jehovah Rapha, Ginoo Lord God. You are our physician, Ginoo Lord God. Lord, bisan pa sa iyang kahimtang, Ginoo God, that He will trust you, Ginoo Lord God. Inubanan, Ginoo Lord God, sa iyang doktor, Ginoo Lord God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na maghahatag kaniyang assurance, Ginoo Lord God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na nag-extend sa iyang kinabuhi, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, sa pagtapos, manaugong pagtapos sa among prayer meeting karon Ginoo. Nga diin Ginoo Lord, ikaw Ginoo ang Diyos nga nagapadayon, nga nagatubag Ginoo Lord God sa among mga pag-ampo Ginoo God. Lord, sa among pagbulag-bulag karon Ginoo, ako ginatugyan mo sa diya kanimo Ginoo Lord God, nga ikaw ang Diyos nga maghahatag og kalipay kalinaw sa matag usa Ginoo God. Lord, bisan pa sa imong paggatod sa matag usa kanamo Ginoo God, nga di mahimong safe and sound Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord God, nga di ikaw ang Diyos nga angayan nga mahimaya. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Ug ang tanan magaingon og Amen and Amen. Maayong gabi.